Musi ri tshi khou bvela phanḓa na ḽino fhungo zwa zwino fhano studio zwashu ri na muimeleli wa komiti ine ya khou lavhelesa khetho dza vhurangaphanḓa ha ḽihoro ḽa ANC dzine dza khou ḓo farwa kha khonferentse ya vhufuṱhanuṱhanu ya ḽihoro iḽo kha wonoyu ṅwedzi wa Nyendavhusiku. Zwa zwino no tou sala maḓuvha a malo uri iyo khonferentse i takutshedze. Matsina ḽo kovhela Vho Matsila ri khou vha ṱanganedza. Khamusi ro no ḓi dzhena khaḽo iḽi fhungo uri ndugiselo dzo ima gai zwa zwino? Eh, nduguselo dzi khou tshimbila eh, zwavhuḓi nga maanḓa na haningei hune ra khou tea u fara hone conference na strike eh, ho lugisiwa zwavhuḓi nga maanḓa dzi transport fhethu hune vha tea u dzula vha tea u eḓela hone vhaeni vhashu vho no bva dzi branchini zwi khou tshimbila zwavhuḓi zwoṱhe zwi dzo dzudzanyea nga maanḓa. Ri tshi khou lavhelesa zwone zwino kha muvhigo washu hu na vhathu vha no khou sumbedza vha khou ṅoṅorea vho ḓisaho dzi khaedu dzavho kha vhone vha khou ri mini sa komiti ya ḽihoro u tandula izwi? Eh, sa komiti ri khou ri zwine vha khou zwi ita a si maitele avhuḓi eh, kana maitele kwayo ane ane a fanela u itiwa nga miraḓo ya African National Congress ngauri hu na nḓila dza u dzudzanya mafhungo arali vhathu vha na dzimbilaelo. Zwine ra khou vhona zwone ndi zwa uri vhathu vha khou ḓisa mbilaelo dzine a dzi na vhuṱanzi eh, a hu na vhuṱanzi vhune vha khou ri fha uri mbilaelo dzavho dzo ima nga tshiimo tshifhio nga tshiimo tshifhio. Zwino zwine ra amba zwone ndi zwa uri eh, hedzi dzikhetho ri tshi swika kha mitevhe ya madzina ya vhonkhetheni zwi vha zwo thoma kha madavhi eh, a African National Congress kana dzi branch dza African National Congress. Rine ra vha na vhathu vhane ra vhidza uri ndi elections vhane vha vhori ndi tshiimiswa tshine tsha ita mushumo wa tshimbidza dzikhetho nga maanḓa maanḓa zwi tshi ḓa kha dzimbalombalo. Havha vhathu ndi vhone vhane vha ya kha province vha dzhia dzibugu dzoṱhe hedziḽani dzine ra ri ndi dzi nomination vha dzi eh, kuvhanganya vha kone u vhala uri eh, nkhetheni mukene o khethiwa nga dzi branch ngana. Zwino hezwo zwi ita uri ri kone u swika hafho hune ra ri mutevhe wa madzina haaḽani a 200 200 eh, ri ra ḓo bvisa ri a kona u bvisa ro no ita hoyo mushumo wo kuvhanganya mbalo dzoṱhe dza muthu muṅwe na muṅwe ra kona u vhona uri vhono vhane vha vhona dzimbalo eh, nnzhi ndi vhafhio. Zwino havha vhathu vha khou ita phosho vha si na vhuṱanzi a vha koni uri vhudza uri ndi branch dzifhio dzine dza ḓo vha dzo vha khetha. Zwine nṋe ra khou vhona zwone ndi zwa uri havha vhathu kha vha ṱanganedze uri a vho ngo wana nomboro dzavhuḓi vha nga khaṅwe vha lingedze tshifhingani tshi ḓaho khaṅwe vha ḓo kona u vha na na u bvela phanḓa. Fhedzi hu na mbetshelo na khamusi dzine vha dzi ita sa komiti u itela uri heyi khonferentse i ḓi ya phanḓa naho arali ha nga vha na izwi zwithu zwi tshi khou ḓi ya phanḓa khamusi avha vhathu vha ḓi fhedza vho ya khothe sa zwine vha khou simesa zwone. Tshi no takadza ndi uri hu na milayo ine eh, yo tiwa uri zwi tshimbile hani hezwi zwithu. Eh, zwino arali na musi na ya khothe ni sa koni u sumbedza uri nṋe ndo fhuriwa nga nomboro ngana dza dzi branch na hanefho ni nga si ḓo luga na khothe i ḓo ḓi ni vhudza uri a ni na vhuṱanzi ndi khwine ni tshi ṱanganedza eh, mvelelo dzine ra vha nadzo. Khamusi ri tshi khou lavhelesa kha vhonkhetheni vhane vho wana dzi vouthu dzo teaho vha tshi khou vha tshi khou nangiwa vha tshi khou topolodziwa nga madavhi a ḽihoro. Ra sedza president ane a khou takaleliswa vhane vha vha Vho Cyril Ramaphosa hu khou vhonala hu na gole ḽitswu ḽo ambarelaho. Afho fhethu hu nga vha na mini arali ha vha na khaedu ya uri i ngoho khamusi zwi fhedze Vho Ramaphosa khamusi hu na zwiṅwe zwine zwa nga itisa uri vha sa tsha kona u ima sa nkhetheni? Eh, nga ngomu kha dzangano milayo yashu i sedza zwi tevhelaho. Vhathu vhane ra vhori a vha tendelwi uri vha vhe vhonkhetheni ndi vhathu vhane vha vhori vho wana milandu mihulu khothe ya vhugevhenga kana vhuaḓa ha masheleni hune tshigwevho tsha hone ndi eh, tshi fhira miṅwedzi ya rathi 6 months kana ndi vhathu vhane vha vhori vho waniwa mulandu nga khoro ya ndaṱiso ya African National Congress kana vho mbo ḓiimiswa lwa tshifhinganyana kha miṅwaha yo fhiraho ya fumi kana ndi vhathu vhane vha vhori zwa zwino vho imisiwa vho lindela eh, milandu yavho i tshi sengiwa nga ngomu kha African National Congress kana court. Zwino arali eh, hezwo zwithu zwe nda zwi vhala zwi sathu itea a huna nkhetheni na muthihi kana na vhone vhane vho Ramaphosa ane ra nga mu bvisa kha mutevhe wa madzina avho nkhetheni. Khaedu dzi khou vhonala dzi tshi nga ḓi bva kha zwe zwigwadagwada. Khamusi ri lavhelese khonferentse yone iṋe, vha khou vhona ngoho i tshi ḓo fhedza yo bvela phanḓa na kana ho vha na tshifhinga tshine vha nga ḓi engedza uri khonferentse iyi i fhedze yo fhedza yo ita mushumo wayo? Tshi no takadza ndi tsha uri eh, eh, dzi branch dzoṱhe dza, dza, dza African National Congress zwigidi zwina zwoṱhe 4000 wadzo eh, dzo nominata eh, ra sedza branch a dzi khou ita phosho vhurangaphanḓa ha madzingu na vhone a vha khou ita phosho vhathu vho teaho uri vho vha vhone vhane vha tea u u gungula vho fhumula vho lindela conference. Ri tshi khou amba zwino vho ḓilugisela, vha khou paka dzibege, vha khou eh, lugisa dzimbuvha uri vha kone u ḓa conferenceni. Ri khou livhuwa nga maanḓa Vho Matsila. Matsina avho ndi Muraḓo wa komiti ya ḽihoro ḽa ANC ine ya khou dzudzanya khonferentse yeneyi ho sedziwa dzikhetho dza vhurangaphanḓa ha ḽihoro.